goijjum. Ekkán de asé onoráre yad gorái dibolla házir óiyum de, honó goloti dóribolla noó. Toi onorá zotó koumolla ham gorór, koumolla zan dibolla niyilló Arkanor mazé. Onoráttu elóm no táile hélom loi táa foribó. Maincé hoódde ahol buddí no táile honíkkattú udár óri luwa foré. Te endilla añára Ruáingga zatir mazé ekkán mesal asé de. Añárar decór mazé hodún goru bola de deikkó né, muc bola de, goru bola de. Toi goru íbaré náfa fura diyóre ailor mazé bola. Lamba lamba kérha baiyéri dán kurar fúañr mazé. Toi ebar bola de, ze ailor mazé kérha bai hábai bola, lamba kérha ízotto goddona aái zagói, ail íbar mazé cín dára. Hotá buzí faron né? Añárar ARA-r báiyain ókkol onoráre hoiddé. Yá yó onorá RSO hoóde íba 2018, 19, 20 mazé añárar decór mazé hodún bádur maccá kutta kuñirottú biyaram óile keñc tec zagói, samtam ekka ekka ere ere zagói. Te íinoré añára Ruáingga zubanor mazé biyaram yíanor nam ki hoó? Fiyar moidda biyaram buli hoó. Kutta kuñir íba dekíle maincóttu hogorani aiyé, bát hái nofaré. Masíye berái dóre. Íbar nam óiye dé fiyar moidda biyaram. Mani mori zaibar agottú óde eriya endilla uggúa biyaram kuñirottú. Yá yó de asé 2020, 18, 17, giya 18, 19, iínor mazé RSO hoóde íba bádur maccá kutta kuñirottú fiyar moidda biyaram óde endilla biyaram óiye fán goríyoré mori zagói de endilla obostár mazé Bangladecór zominor mazé aiccíl. RSO hoçé, RSO-r zimmadar hoçé, RSO-r manúic hoçé, áñçibolla, garí bára dibolla, garír thiañ giya bára dibolla, theksí bára dibolla, ítarattú thiañ no aiccíl, bát háibolla soil no aiccíl. Magi magi háa foré de endilla RSO aiccíl. Fiyar moidda biyaram ói kutta kuñir mori zagói de endilla kutta kuñiror fiyar moidda biyaram óile RSO-ttú. Toi ebar e RSO íbaré tuáñra WI tabletor thiañ Ruáingga zatiye hoiyé de fúinni, añára sogéyo kessú bídiyo ma dekkí, tuáñrattú bicí thiañ aiccíl e ARA hoóde íbattú. Tuáñra thiañ íbar bunda loi RSO hoóde íbaré zendilla niki añárar decór mazé goruré ze ailor mazé bola, e ailor mazé cíng dára de, endilla de asé RSO-re thiañ di, hunor mazé de asé tel lagai di, baade de asé lamba lamba kérha bai bolaiyóre de asé tuáñra kemor mazé golai hodún manúic mara faiyó. Iín hísab asé né? Kintu yar age tuáñra ARA nobisonor komandar zimmadar ókkol, ARA nobison hákku tará beggúne mili RSO-re thiañr bolbola loiyóre de asé bolai goddana aní kemor mazé hodún manúic mara faiyó. Ítararé ziyañta goijjó de tuáñra. Ítararé bolbola gorí bolani, gaar mazé, dhuwar mazé bolani, hunor mazé tel dóli di Ruáingga zati hocót ho házar mara faiyó, ho házar gañtor bútor gola faiyó. Ziyañta, ziyañta. Iín beggín tuáñrar meherbani. RSO-re ziyañta goijjó de tuáñra. Étolla Ruáingga zubanot mesal hoó de, ze goruré niki ze ailor mazé kérha bai, lamba kérha baiyóre bola, e ailor mazé cíng dára. Yá yó de asé tuáñra RSO-re bolai Ruáingga zati maraiyó, Ruáingga zati zotto mariyóre fúraiyó, yá tuáñrar hunor mazé cíng maredde. Iín tuáñrattú bordac gorí fara foribó. Kiyá? Tuáñra ítararé bolaiyó de, lamba kérha baiyó de. Hondilla, hondilla gorá faila tuáñrar bol loiyóre uri aiccíl de, noóite RSO hoóde íba bádur maccá kutta kuñiror dhíla fiyar moidda biyaram ói Bangladecór mazé zurer ettor mazé. Tuáñra aníyoré goijjó de golot yían. Fura koumolla hotó zulum óiye kemor mazé. Aziya e RSO-r bisar tuáñra duniyair muúntu, koumor muúntu aññí bisar doódde, mor ARA-r báiyain ókkol. Tuáñralla añáráttu kúb fet thurer. Kintu tuáñra ziyán goijjó RSO-re bolaiyóre de asé Ruáingga maraiyó, Ruáingga maraiyóre yá tuáñráre marer. Kiyá ítarattú bol óiye de tuáñra hábaiyó de. Yá gom lager né? Ótolla hoó de, siraijjé hoówa, yá kamorer bic. Étolla RSO hoó de íbaré Ruáingga zeto dóilla am guruf asó, zedún Ruáingga duniyair mazé asó, beggúne íbaré de asé notis goríyoré rakíba de ibá óilde Ruáingga zator korona bairas, RSO hoó de íba guruf. Ibá Ruáinggalla noó, ibá Ruáinggare maribálla. Yián monot rakíle honódin RSO ye tuáñráre dúka di nofaribó. Honódin ítarar loi uçók, boiçók, salam, dua, ítarattú duré tákile tuáñráre kessú gorí nofaribó, tuáñra yó morot fuain. Ítarar hotár mazé zodi aiyóre zodi dúka hoódde óile, ítara yar age hodún dúka diyé dé koumoré, koumor fañti hodún dóngco goijjé dé, koumor juan hodún maijjé dé, iín zodi fissá za báfi sailé mottor juab faiba. Añárar Rohingya maa boinain báiyain ókkol, juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol Bangladecór mazé bol kéla loi aiccí loi fori giyói, en hoiyóre de asé ekkán 21 minit kilip lamai beinna. Toi hás gorí onoráre yiáno hoiyí de ki, Rohingya zati báiyain aziya de asé Bangladecór kemor mazé 10 bosóror uore ói giyé goi. Onorá bol kéla, aiccí gorá, iín de asé tuáñráre Mog bagiye thiañ diyóre gorá bad diyan tuáñra hoi no faro. Kiyólla tuáñra ICJ kuthor ikká de asé entezar no goró fán. Ikká hoiyóre de asé honó ekkán bisar no soó fán. Ikká hoiyóre video banaiyóre de asé protection no goró fán. Toi yiánolla bóli onoráre request goijjí de ki, añárar juan báiyain ókkol, mastor báiyain ókkol, moloi sáb báiyain ókkol, murubbi ókkol, onorá de asé kemor mazé cúndor gorí sang baniyóre video banaiyóre ICJ kuthor bisar sai bóli hoiyóre kissú video ókkol ar entezar gorír. Añára Gambiyar de asé ukil ókkole añára Rohingyalla de asé ham gorédde, hínor becá beci cúkuriya adai gorír. Añára de asé hás gorí ICJ kuthor de asé entezar gorír de ki añára mozulum. Aziya añárar uore 4 bosór foijjonto zulum gorí aiccé de yián de asé Gambiyaye de asé sáf goríyore de asé sóbutor sáte beggín tuli ainné. Toi yiánor mazé de asé duniyaiye zani faijjé de ki añára genocide háidde koum, añáráre genocide gorát asé de koum, endilla uggúa koum. Añáráre de asé genocide goríyore 2017 de 16 mazé ekkuare ahéri goríyore Bangladec sáf goríyore fargara diyé. Toi añára de asé aziya 10 bosór ói giyé goi. Añára de asé ICJ kuthor de asé entezaror mazé así. Añára hoóñtte decót zai faijjum de, añárar right hoóñtte faiyum de, añára Bormar hókumotottú zedin añáráre zulum goríyore, añárar górbari, zobin, zaga, sósommotti beggín dóngco gorí félai, iínor gunáni hoóñtte faiyum de. Min Aung Hlaing ore de asé kuthor mazé hoóñtte bon gorí loi zaibo de, endilla hoiyóre de asé onorá video banaiyore onoráre niyalaibólla becá beci request ókkol goijjí, beinna voice lamai de 21 minit yiánor mazé. Te onorá de asé no fúnor, alhamdulillah, kúci lager, aziya de asé gura gura hodún masum bacca. Itará de asé aziya de asé protect gorér, ICJ kuthottu bisar sair buli hoiyóre. Yiánor mazé beci kúci laiggé. Endilla mor Rohingya zatir juan ókkol, onorá de asé Allar waste ar mobile no sibi, rastat boiyóre zuwa no kélai, bol kéla no sai, burai no goríyore de asé tuáñra ICJ kuthor entezar goródde yián de asé dekí faro fán duniyaiye. Media ókkolore dahái, video ókkol banai banaiyóre de asé, aññí zendilla hoiyí endilla aró cúndor gorí añárar mastor alem báiyain asé, onorá de asé cúndor goríyore de asé video banaiyóre duniyair muúntu dehá fán goríyore goró na. Ar hotó boi táiba kemor mazé, nizor life ore hotó borbad diba. Te hás gorí gura gura fuainde goijjé de beci kúci lager, cúkuriya. Te acá gorí de ki añárar juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onorá de asé yattú aró cúndor goríyore Rohingyar leader ókkol óite, activist ókkol óite, Rohingya zatire buzaibólla bout bosór saiyí. ARSA duara no mor báiyain, ARSA duara de asé añára aziya fura duniyait de asé ahéri dorozar, ala dorozar ziyán court asé, ICJ court, yiánor mazé añárar case tuli faijjí de, genocide or mazé Bormare rasta rasta señsa faridde, yián de asé ARSAr meherbani. Añárar koumore genocide goredde, 1948 óite dóri cúru gorí genocide or planning full beggín banaiyóre añárare cúru goijjé de. 2016 de 17 goijjé de no. Kintu 2016 de 17 mazé ARSAr planning íba loiyóre de asé Bormar hókumot uddúa thái di no fare de. Ekkuare de asé endilla kélani mikká planning íbar mazé ekkuare ki giyé goi de. ICJ court or mazé ze fáñsi giyé goi de. Duniyait aró zedin court asé, inor mazé fáñsi giyé goi de. ARSAr planning, ARSAr mehénnotor duara, ARSAr meherbanir duara. Mor Rohingya zati báiyain. Yián de asé aziya añárar elómdar báiyain de buzí faijjé. ARSAr duara óiye de no. Gambiya de asé, zin international ahéri dorozar elóm wala holi hókor de asé, ukilor dai, endilla íbar sóddar de asé, Arsalan Suleiman, duniyair mazé elómor motka, ítara de asé, sáf gorí buzái diyé, sáf gorí zanai diyé, duniyair óite, Bormar óite, Bormar Rohingyar koumor activist or óite, Rohingya koumor elómdar óite. Rohingya koum tuáñrare genocide ARSA ye gorá faiyé de no, ARSAr duara óiye de no tuáñrar uore. Tuáñrare de asé 1948 óite tuáñrare de asé genocide planning goríyore cúru goijjé de. Te yián de asé buzái diyé, te tolla bekkúne buzí faijjé, e tinnúa de asé forota galu, ar de asé ki hoitam, e social mediar bór-bórani eriya, bolod goru de Fan Biyari, Naga Idris, e tin zon. Te argún alhamdulillah buzí faijjé, kúci óiyi, cúkuriya. Toi Rohingya zati beggúne dua goró Allattú, incállah añára ankorib thaimor mazé añárar bisar loi, añárar hók loi, añárar rai loi, añára Arkanot zai faijjum incállah. No maniyó no faribó, manaiyó foribó. Yián de asé incállah garanti Bormar hókumotottú. Mana foribó de étolla bóli ICJ kuthor mazé ite házir óiye de. Buijjó né? Eçe honó ICJ kuthor mazé bito pawar nái. Héndilla ICJ kuthottu fous nái de yíanolla bóli bout zone ikká háraito saá. Fous no táile kes zettó eçe faisala ói zaibói, jenosaidor kes, otometikli de asé Sikiuriti Kaunsilor mazé, ICJ r mazé, héndilla Arjentinar kuthot ziín niki pawarful ola, fous ola kuth ziín asé, iínor mazé foóñsibói. Iínor mazé bito maille ham no óibo, kiyá bito ola dec fúañti asé. 11 wán dec sát diyé dé eçé, pawarful ola diyán asé. Buijjó né? Toi bito ola diyán asé. Iín kiyal goijjó. Bormaye basiyó no faribó, no zaileyó aró hosúr bonaibó. Kes yián Bormattú manaiyó foribó de yián zane dé étolla Bormar moiddé goddari gorí no zaitó. Étolla tension no goijjó né, dua goró né. Ar dece Rohingya báiyain ókkol onora entezar goró né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.